Ani ojú ti rí ní Nàìjíríà. Ó sún mi, ó sún wa, ó sún gbogbo wa. Ojú ti rí tó Nàìjíríà ò wúlò. Ojú ti rí tó Nàìjíríà ò wúlò. Ojú ti rí tó ní Nàìjíríà. Ibi láti rí ejò tó gbówó ní oríṣiríṣi ni. All over the world, Nàìjíríà ló ń jẹ́ tí wọ́n jù. Ibi lè kó tuntun wọ́n. Gbogbo ń dání ló ń jẹ wá níyàwó dáláṣẹ. Gbogbo ń dání ló ń jẹ wá níyàwó dáláṣẹ. Orí kókó wá débi re, ilé kókó ń dágbé o. Ó ti tó gẹ́ kọ́lọ́run kó dá sí i. Ojú ti rí tó Nàìjíríà ò wúlò. Ojú ti rí tó Nàìjíríà ò wúlò. Ojoojúmọ́ Nàìjíríà la máa ń jìyà ayé. Ẹ jẹ́ ká ronú ká pìwàdà. Ẹ jẹ́ ká ronú ká pìwàdà. Ká ronú ká pìwàdà o. Ó ti tó gẹ́, ó ti tó gẹ́, ó ti tó gẹ́. Ojú ti rí tó Nàìjíríà ò wúlò. Ọ̀rọ̀ Nàìjíríà wá dàbí bàtà bá ní wọ́n dojú ogun kọyàn. I don't really know. Nàìjíríà yẹn ti tán. Ṣọ́n dojú ogun kọ wá ní abáwọ̀lá dojú ogun kọyàn. Ọ̀rọ̀ Nàìjíríà báyìí ti wá di àfagbára gbé. Àwọn tó gbé lọ́gbà ẹ̀wọ̀n gan wọn lè mọ̀ pé Ọlọ́run ṣe wọ́n báyìí. Kéèyàn máa gbélé ayé bẹ́ẹ̀ ní gbé nínú ẹ̀wọ̀n. Ṣó dáa bẹ́ẹ̀? Ọlọ́run àti bàbá mi ràn bàbá yẹn lọ́wọ́ o. Ọlọ́run bá mi ràn lọ́wọ́ torí Nàìjíríà báyìí ní orògùn wọ́n lèèyàn kan tó lè ṣe. No, I don't believe there's a solution. I don't believe. Ọlọ́run kó ràn wá lọ́wọ́ lórílẹ̀-èdè yìí. Tó bá dẹ̀ yẹ pé other side náà ní pínpín náà ní kán pín. Àṣẹ àti gbàdúrà orí òkè ni mo ti ń bọ̀ yìí, ẹsẹ̀ ni mo fi ń rìn. Ẹ mọ̀ ní àwọn tó ti páàkì mọ́tò sílé náà ló mọ́ ni. Àwọn ẹlẹ́sẹ̀ mẹ́rin ti padà dé lẹ́sẹ̀ méjì. Ó ká